in hmu ngal lo kho, mei cer ngeu le. Khar thawn na khaih ngal lo. Ita tengah kin hin la kin thawn si lai ti le. Caan ngah ding maw ti ruat le, thawng in ri a sing kho. Ti buan ta aw. Imi cia lo in kum khat ah thla sarih khual tlawng thei ding ramdang lam ah. Thla hnih sung tu ram sung a hlawn ding le, nufa thawn tu thla hnih thum tu um ngah ve. Cia i le kin dung zarh hnih lai ah Africa, South Africa le Australia tlawn ta in, cia Australia khai, hi lam ai Delhi lam ai thleng in ti te ka tawk te kia thlang ko. Hi lam a ning in um ta ong ta, a ning khong te bang si sa, mah phung par te, Esther Momoi te, Thau te, te maw, Ngun Ceu te pawl, Sama Van Zing te hnenah zan khat khai, a inn a cam ngah sang. Seven fangin Melbourne lam hling le fangin khai, hi lam a hlek um ta ong, Utai Sailo te pawl thawn ka hmu hna caan ngah le. Thurel hna caan te hna sa le. Kamarin, zeikhom a caan ngah ding maw ti ruat ruat le. November i tlung sawng pa in India feh sawn ang kho. Kama kha i kum i, i hausa i tar te ngai. Mah lam mi thawn tawk dun tu i thinlung sawk cia mi ngai ngiar lo te. Zeizah nih mi he hmuah Delhi a um tu ti tu i mang kha man um la. He hmuah hmuah zah nih lo le tawk dun nih lo ti tu. Thil pen ma khai i lo. Cia ma man nei ngai zei ka si lai ti nu fate thawn ruat ka ngai. Cutu fitu pa bang Pathian thu rel tu in tu zei ka na man caan niu he i ten cang. I hleng Australia i hleng sawng pa vai khat cang, Australia dan yong ah visa siang nga che. Thla khat na dai maw thla ruk i ti, thla khat i pe tu maw ti le che, thla khat i pe zaw le. Che ni 30 sawng le ta um thai tu in, in ti le, kai tu zat khat le um tu maw ni kai ti che. Che ta phangai ci pe le sang le lung maw ngai che. Heta Lingkuin i hleng fangin thupui ngai nu upa lam thawn, pastor thawn, Pathian na parpui te thawn, Khrihfa upa te thawn, i hmuak tlang upa ngai lung i awi ngai. Lung i awi ngai, ngai ngam ngai le. Che, mi zan khai. Nuam ngai in cam hnak hmun ah cam thil in. Tatun zing khai cam khat, khalam ai khawm hnak, zan khawm hnak hmun neu ti ta biakinn a ro ai hnak khai sun lam kha nai rualpi te thawn tawk dun so in hi thum dung leng hnak caan khai ngah so le che lung awi hlei nawn. Tun zan a pan caan i hang si. Caman ra na sanga in zuam a sing kho. Kin thinlung vek senin, kin nunnak vek senin Pathian pen, Pathian thangphat rual in um tlang a si. Kei rel nak bal Pathian he ur ngan bia si. Amen. Kin zate pun ur ti lo pa si. Ur hai hor in bia si. So kha ngen kha le ur hai hor in ngen. Pathian la sa fang kha ur hai hor in. Ca fang Bible kin siar fang kha a hlan hlan thil ngal lo ur hai hor nai. Siar le sing kho kin nunnak a suah co ti men hang sing. Kin dung niu, kin dung niu tin August a song ah Kalibu ve khat tlung ta. Tlung le ca zeitu, tun dung Kalibu zeitu thu hla tam ber pa ca fangin dawi, hnam nai, ca fang khuasia khuavang. Kin nei tui hla tio sing. Ca thu lo le ril ve. Pai khat deuh song ur le, he tu phungki pa hi na fi tu. Khrihfa hi na. Tan khua te am tu zei ti pa tu na Bawi Jesuh Khrih. A hmai a nupang nu sual ai cu. A pasal pa tu kun le ti ling la hat ti kai thai. Nupang nu le si pom le lung tau thawn, lung huat tu. Nang, he nu he, kun ti ti tu si. Misual manin Mosi dan in he lung rori in lek tuai kin tiam hnak ce. Kun tin ti nga si. Bawi Jesuh, kun tin phi tuai. Reng mai ti le kho, Mosi dan. Siatsuah ruaitu ti amah sawn lam lung ka tu hnak ve. Rek tu kiau i ti le kho, ai ze, leilung bum au tu in ti he nu pang kha ka au ben lo ti tu la ngai. Sual a phunphun. Bawi Jesuh Khrih sual phunphun si ding si tu lai. Caesar siangpahrang bawipa hnenah paisa sum saw a khun pe kun aw, pe duh, pe duh lo ti zawt fang in, pe mai ti le ko tabung i rek ti ko ci ta. Pe tui ti le ko la ko vang sik tu hang i, ei pa, zei khami bawm bel lo. A mi te pawl harsa tuar in te bawm bel ti la tu. Cia ko zei ti pa. Caesar ta le ko Caesar pe tu kiau lai. Pathian thil tu Pathian pe tu i ti. Caesar ta tu zei he paisa he Caesar zuk um e. Kin te pawl tu Pathian pe tu hna i ti. Hi kin nun dah i lai na. Zeiman te fangin ce kin te pawl le Pathian ai amah hmel bang cek cek in bawl hna. A Pathian hmel tu Pathian pe ti hau si. Amen. Amen. Ning ha si ko cek cek. Cita fang Bawi Jesuh Khrih zei ti pa. Her zual le. Her zual le, a kut zung neu in leimin a ka lai nga ni ding Bible sung siar, siar aw si. John 8 hna kha. A cia bal tan mu ten zeitu bawl i ti, che tuan i ti. November ni 13 zan lam nazi 5 le minit 15 Aung San Suu Kyi luat. As a kin in hman, Rangoon khuasung a kon a kha motor mong thil a. Minung bang suak ber. Mandalay a khai, Taunggyi a khai, Pathein a khai, Mawlamyine a khai, Kalaymyo a khai, Myitkyina a khai, mi khuapi hmuahhmuah lampi minung suak ber. Ei sumo tawk a set ding a tau thil a. Cia fangin cu zei thu thu um pa ta fangin cu. Aung San Suu Kyi suak i ti fang cu minung bang cu bu bu rin ca inn lam a feh. Tek tu yi da lan di khlam a inn mu na. Cia fangin Aung San Suu Kyi hnokset in sa tui, hnokset hnak pong hnak nei tui ti fangin cu ding le Aung San Suu Kyi cu lei hnen cu ding thau le lu lu lang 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 le cia fangin cu a kut ti bia fangin ti ba ni ngur pui ha ding zong he chen a mat in pui. Kin Kawlram ai kin nun dan, kin Kawlram te pawl a nuam dan, Kalaymyo lam te Khrihfa te pawl i le ko bawi he in naupa khua. Kei hau thei lek la, Lungte khua te. Lungte khua te te Bawi Jesuh sang tu ti tu a ruat hang lo e. Dawi nai ti le ka khua dawi. Khua dawi thai. Bawi Jesuh kong tu tu kia ning hang lo. Bawi Jesuh ti tu kin tu Pathian dan tal ti khong tlang men ma, song en tlang men ma. A men mai nung le pakhat pa dawi thiam in a kun ti lik nang le la cia tu khua ro rin pawn ti bawl. Unau te in mek sen in Pathian tun zarh song teng tal u ngai bia sing. Pathian mai bawl tu he u ngai sira sing. So king nge tu fang um na la kin sa fang u ngai. Cutin nung le sim kin nunnak ah kin zaang zut zau tu ci, kin harsatnak a hai siau tu ci. Cun kin nun kin thiang lu ngai kho. Cun Pathian daih bangin kin thinlung in Pathian mi thinlung si. Tua, Pastor Sarin hi ning i thu ha te reng te ning ning ri hiam nak tu. I nu i pa i hmasa ber a Khrihfa i kin kho. A pa hin kin kun sa, kin kun san sa. Hmasa ber Khrihfa innsungsang ai suak. Zei tu thu rel te pa ti fangin. Mirang te pawl le Karen te pawl kin area lam a lut fangin Pathian thu rel ve. Mirang te pawl in Pathian thu rel, Mirang pong in, cahang Karen te pawl in lindok, lindok lang Lai pong a pong. Yes. A Mirang pong kha ling a um hlah in, a Karen te pawl a Lai pong kha ling lo a ngam ti. Na pui le ling thai zuam a ngai ten ta ve. Cia sung i nu i pa, i nu i pa, i pa khat ta, i pa khat ta, i nupui, i nu khat ta, a pali, cita pan cu Khrihfa cang ve ce, i hnim na, in kio ve. A nun lai te fa te kin rim le pa te, kin tu kin lu oi rak tun niau panin lei le van bun tu Pathian te te nai zau hang te lo tu oi ngai le. Cia fa kin ce, khua lam ai te pawl, songkhat unau te pawl, rem tu sing, ani te pawl, lu tu ve se. Cia fangin Karen pastor te missionary te hnenah ce rel le a lehrul dan lo in Khrihfa ti hna tu songen hna thawn in ngaithiam tui, ngaithiam tui kin ti i ti le ngaithiam bet bak songen nge songen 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 lai teng fangah i u hmasa ber suak. A fapa na hmasa ber neihnak i u, i unau so upa ber pakhat Tu 60 ba zo hang, 62 lai zo hang. A hming i kun tin, Bawipa ti mai, Van Au ti. Van ti hnak kin din cun hei va. Kin khua Morang pung in au ti hnak tu, zeizah ngen i si ti le au i si ti hnak. Na vok man zeizah au i si ti le kin khua pung, Zaniat kha phunphun na ko. A hei kha Zaniat ti tu va niu pung bang niu niu e. A phunphun i si ko. I te pui le pung tlang le si ko ling tlang sia. Ti za khat hnak pakhat. Ca hmangin zeizah au i si ti bangin ce. Van Au ti tu, van au thliah hlo ing ti hnak pakhat. Van a ngen li ing ti hnak e. Ca man ce, i u thawn bei ni ka pong le ko, U Saw Ngen ti te. An tu Saw Ngen ya ing Saw Ngen. I pa te nun hnak. A nun hnak a tawk hnak bangai a ping bawl hnak. A pahnih hnak. Kum 6 hnuah ka tin unau kum dang ngai mi tu fate kum 1 pakhat nei ti lo ve mi. I pa te nei ngal vek lo i nu i pa i nu tu. I pa tu palik a hmang tu. I nu tu khuai hlum le i pa tu i bula lama cikha lama palik. Tau le a tlung caan niu niu nau nei ngai. Kum 6 hnak ah i u suak e. I u suak fangin tu kin ko, kin khua he. Zakhat e, rel a si mu, 160 Khrihfa chung zakhat. Ca thing in neu kha neu sa li ta sung a ca, khawm hang vek le. I u suak fang zei ti pa te fang Sang Pum ti. A sullam te zei pa te fangin a sang tu mi te pawl tu pum khawm li zo hang ve ti ngai na. Ca fangin ce Sang Pum ti ta tu pum khawm e. Pum khawm fe tu maw ti u pum khawm. Ca fang kai i suak fangin i u a lai pa kum 5 khim hnuah fang kai i suak e. Kai i suak le fangin ce kin khua vek sen Khrihfa zo hang. Ai suak zu ding um lo hang. Khua suak um lo hang. Ca ta i suak ṭhia le i hming tu Awng Mang ti kawi hming lo na. Awng ti hnak tu neh hnak khai i ve. Tun kum ning lo awng ai siu ti te kin khua pung in. Ti ci Murang pung. Phia a phun dang ngai hnak i cia i. Tun ning a pung na awng ai siu ti te. Tuar tak te kin ping sa pa. Awng tu cia i. Ning nga mun hnak awng mi noi siu ti te bawi ngai. Ti ning lo, ning ri khau lang hnak awng ai siu ti fang in tu, kin pha ngai e, ti sawn le. Awng ti hnak tu ti pa ti fang in ci, neh ti hnak e. Neh hnak. Mang zei pa ti fang in, Zaniat la pui sung ah sik le sik lo mang ti Pathian na bare. Pathian kong hua, ca man ti kai e. Kin khua hma vek sen Khrihfa cang siu hnu i suak man cu Awng Mang ti Pathian neh hnak. Siang i feh hnak mun cang Pathian neh hnak phur ngir ngah hang. Ne li tiang hing tiu hang. Ca fang kai phun thum hleng zo hang. I kum 9 hnuah fangin i nu kai hausa pui, amah i nu pong hnak zong ngang. I nu in a yo hmai i sung dan hausa pui nau nai. I kum 9 fangin i nu nau a pum. I nu nei zei na cang ti le. Pum ah, i ti te. I nu rong kham ngiau te wa. Thumang tu i nu nau nei tu don la ki ruan hnak ce. Nau nei pan hang e. Nei le ce. Cia teng lai fangin tu kin tu in khiami Tidim lam i tu se Falam lam, Hakha lam, se Khrihfa cang se, kin din hmun Khrihfa hang cang. Tor tang te in thum tu khong tum lai ni. Cia tar lai. Cia lo hmuah tu Khrihfa se hang. Cia man ce i nau nu tu Sui Dim ti. Sui ti na tu Pathian ti hnak e. Dim ti na tu khat siau. Khon zong ha khai tu se Pathian tu khat siau ti. Cia ci ti hming kin bawm ta awng e. I kum 14 khim fangin music lam ah tel ngai. Ka tai tun ni khat tawk te nong Mary Man leng te bus. Mary Man tun ha Ben Har Lai Zau ti in a cham nu e. Cha nu te thun tawng kai tlang le la sa tlang thai ni. Cha man li lang ka heng kum 14 ni pan. I sam ka sau ngai. Hi cham pui nai sam. An tun bang koi ngiau lo pui tu. An lai tu sam sau ngai. Chikin toi thon. Kin phana tu hi cham sak pui le na mere. Cha bang bi ka tun bang i lo. Le na pui thon thum na pui na. Cha lak song a tel na hong mere. I rual pi te po zu ding khia, zu ding khia. I duh awng lo man ding awng lo. Cia lai party kong si te pawl in he puai ding maw sa le ko zu phunphun in. Ai hre, a san e, a phunphun kin bawl sa te. A tek tu kha ruat awk lo. Zeiman mi pi ṭha tum pang te kau in kual na nei zeiman. Zan kha sun kha ki ṭha thawn min thawn. I rualpa pakhat tu Ṭhul Hla Hotel ah ta hi pan che hri ri pe ni tai dawt, dawt. A mit pawl suak ngur ngau le, hai tu, na feeling ngai lo le ti. Sik men mai. Zan lam nazi 3 le 4 dung tiang. 6 dung a rung zan, zan fak ai tlang a si, zan fak ai teng fangin. Hin rualpa tu ko nai. Aw, khia, hei kha lam a khe, dawt dun lai fang, a feeling ka in ka ong ta ko. Si ka tu ti le si le, a thi ha. Rualpui cu bang pali nga lai i hmai ru thi na. Cia song um na pui, han lai lam ei nu le pa te pawl ei nun zirh hnak ma ni. Zu ding tu ti, tlang pasal pui a he ding ngam lo ti, zu in khai. Cerh soi bawn de ve. Vai hnih vai thum ding zu lem nga aw. Lem va aw la in. I hnar in kha i bui in kha vek sin. Hi wa suak siau e. A la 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 he rau ri ding maw. Boi dan ka ti thai. Bak rau ri ding ngam ta. Ka i ca tu khia hmet khia si. Ai ni se la che kha. Ur deuh sawn ta. Che ti suak hna eng le. Unau pawl, cuman tun zarh dungsung kin zirh dun tu hna khai tu si, kin Khrihfa nun ah nun thianghlim, nun thianghlim tu tang ngai kin put ding. Amen. Tun zarh hmasa ber ei kin i siar hiam hnak Bible catlang, ca sung in sik a sing kho. He mi zanet, cang, Lai Thianghlim i nei hnu ah tu he na u le siar ding, sun le zanet. Zeiruang kha Kawl Lai kha Kawl Lai ta ding. Kawl Lai siar i tam ze, Mirang Lai siar i tam ze, Hebrew kha siar, Greek kha siar hang le i ning kio ngai. Han lai lam ai kin naupang lai pong hnak awng he mi nga um ngel ci hang le he he pai tam ngai siar nga. Nei nai si maw? Pazi nei pai si. Zanet. Zanet. Pakhat lek la. Cang thil le kho, tun zarh sawm tu khawm cang an khai. Bible king bang kio ai si. Kawl khai tu si Mirang kha king tu pai. Hrekkhat te pawl tu a Mirang thiam thiam na lo kha, pu the king thei na lo dek. King tu ko ni koi la Bible tu an. Johan bung, ca, khemi te sing a khan 14, a khan cik 1 in siar ang kho 7 tiang in tiang maw? Kha niu ngai ti lai. Bible in keng man lo ma ning. Jesuh in ning thinrim su le thin cawl in um mai. Pathian sang tui lai, keimah khai sang tui. I Pa innpui sungah inndan tampui um i le ningma ca umhmun remtu in feh tu ing. Cati i hlah selai, heti bangin ning rel duh lo ing. Cen feh in ning umhmun tu i rem ben fangin kawi le ngang khaw i hnenah ning lang tu ing. Cati in i umhmun ah um tu ve i si. I feh tu hmun lampui khia ling i si, tiin ti. Thomas in, Bawipa, a kun a feh i si ti khia ling lo ing. Ciaman in, na feh hmun tu lampui kun ti in ling tu i ing, tiin zawt i. Jesuh in, Keimah khia lampui, thudik le nunnak ing. Keimah hnen an siar lo ai su bang khai i Pa hnen hleng tu lo i. Tunin i ling zo ning i manin i Pa khai ling tu i si. Tunai panin amah khia lingin hmu zo i si, tiin rel i. Kin siarmi Bible cang kin vek sen tu Pathian a thar khuasok kin bitu si lo. Amen. Himi Bible catlang manin i nunnak tam ngai thleng sai na bare. Kin naupang lai pain za ciah co, ling ciah co. Kawl dan in a luat ciah co khai i thei seh. I na pia thar si le sala seh. Na sam bara Bawi Jesuh in zeitu rel pa te fangin, Jesuh in ning thinrim su le thin cawl in um mai. Thupui zi lang in. Billy Graham zei rel pa te fangin, thin cawl mai, thin hawm mai, lau mai, ti Bible sung kin na ke, 368 umi ti na. Kum khat sungah ni zei nei si, 300 le rian nei si. Ni khat sung, kum khat sung ni zei um e? 365. Pathian in a hlei huan hmuahsuak in pe lai. Zing niu kin tho song pan Pathian in lau ma. Thinrim suma, thin cawl ma. Kin ti lek lo le la. Khon zongah i vak cangin thin cawlnak, thinrim sutnak, nei i zuam nawn lo hnak zeihmanh pai lo, Bawi Jesuh Khrih pawngkam mai na. Na hiam hlang, hlan lai lamah fanu nei te si, fanu nei ding, he pasal te pawl le fanu pali nga nei lo lek lek na bari. Nupui nei hlan ah. Nupui nei tu hna, zeitin a sing, thinlung tim dan kai. Pasal te tu hin fanu te ralring ai si, tlangval te lai ning kuat le kho, leilung bu van nang ma lo cen ni, ning zawn hiam lo tu. Fanu dang te ti kuat pa se tho ke na. Ke se. Kai kun tin rel pa ding ke fang. Tlangval lai fang i fanu bu lungkhim nawn lo hang le ko. Phiat ni le ko te khat lo cek. Cia bang pan tun nia thinhawm hnak le thinrim sunak te pawl khai fanu tlangval phiat bang a phiat tuk rori kin pu na. Amen. Ziangah ho hi dak um. Kawlram lam a thinhawm nak tam si. Ni siar thinhawm nak um mi na Kawlram lam te pawl. Zeiman kin bo a harsa ze, kin nun harsa ze. Kin harsatnak a luan ze kai pawl. Kawlram lam ai ning hlum hnak sawngkhat unau te thinhawm hliah thlak. Sano pum zei pa te fangin tunlai san nupui te pawl tu thinhawm hnak he laksawng bang ngah ve ki ti. I pasal, i fanu te, i fapa te kun ti rong ai tu, kun ti hni pawl na kun ti sil tu ti thinhawm hnak lo le. Bible sung thupui na kin ca hna. Bawi Jesuh Khrih kun tin kin ca. Bible siang lo le sing ko. Ning siar hiam le kho. Matthai a khanpi 6 hnak siar le ti. Kin ning ce hna ngawn. Zei ti pa. Zei minung te kin thinhawm ber de ti Bawi Jesuh kin hmu ruai. Zei kin hawm pa ber de. Kon ti rong ai tu. Zei man kon ti rong ai tu ti thin ning hnawm le. Ti rel sawng pa. Si ti le, van lam, van lam si ki lo ti. Zei bu pai su to, va niu te, va niu te zong ri. He, va niu te hen zir tu hang. He, va niu te pawl he, rong kha poi la, khang kha vorh la, ben kha nei la. Van ah zuang li men ma li. La sai Pathian thang thai. Amen. Hallelujah. Rel dan in Bawi Jesuh Khrih kong dan a toi niu he. Tun nia kin lin tu dan rel a sin, ti rel tu he. Sin tui lai, sin tui, sin tui. Cia he va niu te hen zir tui lo. Zei kha nei ngan lo na bi kho sik tui. Van ai um i pa lungkhim lo na um hna le kho. Ai su va niu pakhat khe. Lai bu ma he tuak in thi tu lo i kho. Zeimah i pan cawm sia bi. Ning te pawl va niu hna kai man nai sawng zeimah nei rong lo ri ca thin ning hawm i. I khawm i zum lo ha. A phiat a phiat nga kio e. Hiam lo ha. Zeimah ni lo se. Farah fa ai ve. Lai lam to yua ro ri ai nun. Murang khua ti nak tu mi khua thawn bang lo nak. Kap Cung Nung in Falam peng i lungto hmuahhmuah cu Murang khua nan ren maw ti nak. Lung lo le. A khua ka hi ti rori. Cuta khua rori suak le kin khua um nan na ring rel dia. Hlanlai ah kin 40 dung um. Khat hnak niu pakhat tu, kin khua i hmingthang hnak pakhat tu, pakhat hnak ah fimthiam hnak lo hmingthang. Bo a har zi lawm lam man in kin nu le kin pa te pawl le zei kin luat sa pa te fang in bo phur lo in tu hui niu awh lo le ka ca zau hang ti. Ca mi tumtah hnak nei veng nu le pa te. Ca man vaccine tlawngkai, tlawngkai, tlawngkai lo le cawk kuan ti ko na. Tlawngkai hiam lo le ka cawk kuan tu. Ti te khuabawi in khua sak aw. Pahnihnak ah Murang khua te khua ya sa le khul tu cu FBA khai tu se pakhat nak ngah cio. A min kum ti maw si. Murang khua te la sa thiam thai ngai khua ya pha ber ti. Khua tet khai in Farsuang area ti nei le. Farsuang area ti tu Lumte lam te pawl, Lumte te pawl tu kho kul hon khat sung ah hai riat hna tung ah te. La sak siam khai su ong la. Murang te pawl ngai te bek le, Lumte te pawl a bass tu oli suak ei ti. A hiam hiam sa bek ei ti. Ina bui la har dan tu, balai kai ka har ra, kawl zu ka har ra. Cami harsatnak tu ta ding rel le. Motor lampui khung ka hmu awng la. Motor ka hmu awng la. Set bing ti hnak um le heta, khia cangkau bang pui ah, hiti um vung le cu pahnih, cita pan heta an ding le, ti mer le vak ina kho ti le um ngal lo e. Tingkhua University tlawng ta te he, Zaniat ram song ah hmasa bang lam ai, lum bang hnu a le, Tingkhua te he tlawng kai tam ta le. 65, kum 6, kum 7 lam a Tingkhua Murang ah pek a tuah tlawng kai pakua um zo na. Cita fang khal tlawng pit le kho. Khawpui te pawl rori in Kalaymyo, Lingkuin rori a hmuak le cita. Than lai tu Vanzawng rori tlung te ve. Inn hleng sawng pah a ve le ca, case lai kho um lo, zei kho um lo, mai far pui thawn ce, khawpui hmuah hmuah. Solfa kin zir dek. Solfa kin zir dek i lo in fimthiamnak phunphun kin zir. Van Lian Khup ti hna, heta Sia Run Bik um. Sia Run Bik i kin khua kawi thai de. Khi nu leng hiam mai tu de, nupui nei lo ti za sau. I nu ai nau thawn rualpi dun rau i si puai de ki tu kai thang ve. Khan khat sung, khan khat rau i um ve. Kin khua lam kawi awng le, ceta, Cia i Run Bik rualpa i pu in Van Lian Khup in thu rel hnak lai. 69 kum ah u le nau te, tun kum ah thuphun dang ngai hleng. Zeiman ti fangin America te in, he, Hlapa Vum lam ah kai teu hang. Ti rel sawng pah, kin khua i Tlau Ṭhuam pa ti um e. A hming rori, a fapa hming Tlau Ṭhuam e. Tlau Ṭhuam pa ti um le. To, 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 i lo le i lo thu kin rel mai. Rangoon ka thiam lo. Ning Runreng lam um hna. Runreng lam a ning um a ning am sek sa. I pu zeiman maw ti le. A hla pa tu hete ning ro a ke fon le ko thim suar sau ti lo le. Um ngol lo, a um lo pa thi keu e poi hang pa. Citai khuai kawi. Citan tlawngkai ben nufa i nei le fang. Nupui i nei fang in ruat le. A i nu nung lai man in Rangoon a um leng kho, kin nupa le i nu thawn pathum tu le rawai lam kin har lem tu lo i ti. Rangoon kin hleng hnuah i nun tu ti ding lai, ni 17 tian a khim a. Kin um khat hnuah ding kho, Rangoon kin hleng hnuah, ni 17 hnuah. Pathum le pum tu hua le, kin innsungsang 27 kin khim. I innsang 27 na ber. Cia le ka tlawng ta 40 lai um. Tlawng sia te pawl thawn. He mi Bible citlang mi um hna seh le i buai thu. Bawipa, rikam i ruai ta le so, nangmah lam na mual pho ti ko ting yo hang. Rikam thil lo, zei mai pa niu thun ril zo hang. Kaman Sia Nung Kam, Sia Nung Kam he, 70 kum 7, thla thum hnu ong na.